Kita sebut Allah, Allah itu roh kita sebenarnya menyebutnya. Yang selalu kita sebut hati, tapi hakikatnya roh kita. Dah ketika hidup ni kita dah selalu Allah, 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 Allah. Bila nak mati, itulah yang disebut oleh roh. Saya dah selalu cerita ya, saya temui beberapa orang yang bertekad dengan tekad nak Naksabandi. Akhir hayat dia dalam keadaan menyebut Allah, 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 Allah. Ada beberapa orang yang kita temui saya tak perlulah saya ceritakan balik. Jadi kan sangat baik kita mati dalam keadaan roh kita itu sebut Allah, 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 Allah. Karena dah biasa. Jika hidup sebut Allah, Allah. Jika dalam hati, jika di lidah ada suara juga berkesan dalam hati. Jika dalam hati terus Allah, Allah pun memang itu memberi kesan sebaik-baik kesan di dalam hati. Tuan-tuan dan puan-puan sekalian, jadi Allah jadikan Adam, tubuh Adam dulu ke rohnya dulu? Tentulah rohnya lebih dahulu Allah jadikan. Sebab itu Allah berfirman, fa idza sawaituhu, apabila aku telah siap jadikan tubuh Adam, fanafakhtu fihi min ruhi, aku tiupkan ke dalam tubuh Adam tu roh yang aku jadikan. Kalau kita boleh sebutlah, Allah dah ada stok roh ni. Allah dah ada simpanan roh. Bila Adam dah jadi, maka Allah masukkanlah roh ke dalam tubuh Adam. Kita apabila di dalam rahim ibu masuk bulan yang kelima, maka Allah perintahkan malaikat supaya masukkan ke dalam tubuh kita, masa itu dalam bentuk alaqah, mudghah, maka kita pun hidup dalam rahim ibu. Sebelum roh kita ni dimasukkan ke tubuh kita, di mana Allah letakkan roh kita itu, yang kita kata-kata, kalaulah kita sebut Allah menyeistok roh manusia, di mana letaknya? Di mana letaknya? Tadi saya bacakan satu ayat daripada surah Al-A'raf. Bismillahirrahmanirrahim. Wa id akhadha rabbuka min bani adam min zuhurihim dzurriyyatahum wa ashhadahum ala anfusihim alastu bi rabbikum qalu bala syahidna. Ini ayat ini boleh kita katakan seluruh roh manusia itu sudah siap. Kalau kita boleh sebutlah, Allah dah punya stok roh-roh manusia ni. Di mana Allah letakkan? Tentulah ada tempatnya. Setengah ulama mengatakan di alam malakut. Syekh Abdul Qadir Jalani dia juga mengatakan di alam malakut, tetapi lebih baik kata beliau di alam alastu bi rabbikum. Kenapa Syekh Abdul Qadir Jalani menggunakan istilah alam alastu bi rabbikum? Karena ketika itulah Allah tanya seluruh roh manusia. Wa ashhadahum ala anfusihim alastu bi rabbikum qalu bala syahidna. Ada kalimah alastu bi rabbikum. Jadi Allah tanya kumpulan seluruh roh manusia,
Tak ada yang kecuali. Seluruh kumpulan roh manusia ini ditanya oleh Allah. Apa dia? Pertanyaannya, alastu bi rabbikum? Tidakkah aku ini Tuhan kamu, wahai para roh manusia semua? Qalu. Siapa belajar bahasa Arab, qalu itu bilangan banyak, jamak mudzakkar salim. Maka para roh seluruhnya menjawab, bala, bahkan ya Allah, Engkaulah Tuhan kami, syahidna, kami saksikan. Ini apa maknanya? Roh kita ketika berada di alam malakut atau alam alastu bi rabbikum, roh kita kenal Allah, sebenar-benar kenal. Karena ditanya oleh Allah, alastu bi rabbikum? Tidakkah aku ni Tuhan kamu, wahai para roh manusia? Qalu, mereka semua menjawab, bala, bahkan ya Allah, Engkaulah Tuhan kami, syahidna, kami saksikan. Coba tuan-tuan tanya diri, ingat tak? Ingat tak? Coba siapa yang ingat? Pengakuan roh kita itu dulu, kita ingat tak? Tak ada ingat. Kalau siapa kata saya ingat, bohong. Kenapa tak ingat? Tak ingat itu kerana roh kita sudah diubah tempat. Dari diletakkan oleh Allah sebaik-baik tempat, sebaik-baik alam, sebaik-baik keadaan, ya, kenal Allah sebenar-benar kenal, Allah ubahkan tempat roh kita. Dalam surat Tin, summa radatnahu asfala safilin. Roh kita ni bila dimasukkan Allah dalam tubuh kita, roh itu bila dimasukkan ke dalam tubuh Adam, tubuh kita juga, maka roh itu diletakkan oleh Allah di tempat yang asfala safilin, tempat yang paling rendah, yang paling hina, yang paling gelap, semuanya paling buruk. Jadi roh yang tadinya kenal Allah, hidupnya di alam malakut, bahagia, musyahadah terhadap Allah, berada dalam sebaik-baik keadaan, sebaik-baik rahmat, sebaik-baik nikmat Allah. Dalam hubungan dengan Allah, sebaik-baik hubungan, tiba-tiba dimasukkan ke dalam tubuh, itulah asfala safilin. Roh dah tak kenal Allah, lupa, secara total lupa, tak ingat. Saya pernah sebutkan, roh merasa terpisah daripada Allah, dan roh merasakan begitu sedih. Ialah apabila seorang bayi dilahirkan oleh ibunya. Bayi akan menangis, kita semua menangis. Kenapa menangis? Karena terputus hubungan dengan Allah. Yang tadinya roh musyahadah dari Allah, kenal Allah, bahagia, dilahirkan ke dunia ini, diletakkan dalam tubuh yang penuh gelap, dunia yang penuh kegelapan. Jadi roh merasa terputus hubungan dengan Allah.
menangislah roh. Tapi yang kita nampak budak, ya, bayi yang menangis. Tuan-tuan tentu dah ada maklumatnya. Kalau seorang bayi itu dilahirkan senyap aja, doktor kata ini tak normal, ini ada masalah. Kalau boleh digoyang-goyang, biar bayi ini menangis. Kalau dah menangis, barulah doktor puas hati. Itu kajian mereka, ya. Tapi dalam Islam, dalam ilmu tasawuf, bayi itu menangis karena kehilangan Allah, putus hubungan. Jadi roh kita, tuan-tuan, di dalam tubuh kita ini terputus hubungan dengan Allah. Tubuh kita inilah asfalas safilin, tempat yang paling bawah, paling hina, paling gelap. Roh kita dah tak kenal Allah lagi. Kalaulah begitu, sampailah manusia ini tua, dah mati. Mati dalam keadaan tak kenal Allah. Rohnya tak kenal Allah. Tapi dengan kemurahan Allah, kasih sayang Allah, Allah utuskan Nabi Muhammad untuk kita. Nabi menyampaikan agamanya. Dalam agama Islam, kita diajarkan ilmu mengenal Allah balik. Kamu yang susah. Itulah ilmunya, ilmu tauhid, ilmu mengenal Allah. Ada yang sungguh-sungguh, ada yang ambil lewa, ada yang tak belajar. Kalau orang yang bukan Islam tak belajar tauhid, munasabah. Tapi ini orang Islam, tak belajar ilmu tauhid, ilmu mengenal Allah, tak belajar. Ini teruklah. Bila kita belajar ilmu tauhid, dapatlah balik kenal Allah. Takat ilmu yang ada pada kita, yang kita pelajari. Tapi untuk mengenal seperti dulu, sebelum roh masuk ke tubuh, semasa di alam malakut, itu memang susah. Nak kenal Allah, roh itu nak kenal Allah seperti dahulu, memang susah. Jadi tuan-tuan, ketika roh di alam malakut, di alam alastu birabbikum, ketika itu roh berada dalam keadaan penuh bahagia di alam sebaik-baik alam, kenal Allah sebaik-baik kenal, sehingga bila disebut alastu birabbikum qalu bala syahidna. Inilah yang dimaksudkan oleh Allah dalam surah Tin. Bismillahirrahmanirrahim. Laqad khalaqnal insana fi ahsani taqwim. Sesungguhnya kami, Allah, ciptakan manusia itu fi ahsani taqwim, dalam sebaik-baik ciptaan. Tuan-tuan dan puan sekalian, terjemahan yang kita tahu hanya itu saja. Laqad khalaqnal insana fi ahsani taqwim. Ustaz-ustaz kita pun sebut itu saja. Tak ada tambahan-tambahan lain. Tapi Syekh Abdul Qadir Jilani, dia terangkan dengan keterangan yang lengkap. Apa maksud laqad khalaqnal insana fi ahsani taqwim? Memanglah makna asal, sesungguhnya kami Allah jadikan manusia itu dalam sebaik-baik ciptaan. Tapi bukan itu saja.
sebaik-baik ciptaan diletakkan di sebaik-baik tempat, ya, diberi kehidupan sebaik-baik kehidupan, penuh kebahagiaan, semuanya sempurna, ya. Di sebaik-baik tempat, yaitu alam malakut, sebaik-baik keadaan karena Allah, hampir kepada Allah, musyahadah kepada Allah. Buktinya tadi, alastu birabbikum qalu bala syahidna. Penuh terang benderang hidup ruh semasa itu. Tetapi tuan-tuan, Allah bagi tahu kita seterusnya, summa radatnahu asfala safilin. Inilah bila Allah masukkan ke tubuh, inilah keadaan roh yang begitu baik, penuh kebahagiaan, selesa. Tiba-tiba Allah masukkan ke tubuh tempat yang paling rendah, yang paling hina, paling gelap. Jadi roh sudah turun pangkat. Bila masuk ke tubuh kita ini, roh turun pangkat. Dari kebahagiaan hilang. Karena Allah dah tak kenal Allah. Pandangan roh sudah tidak seperti dulu. Dulu kenal pandangan roh tajam sebab sudah dihijab oleh tubuh badan. Alam, ya, jasad kita, alam dunia ini penuh kegelapan. Roh hidup dalam kegelapan yang berlapis-lapis, tuan-tuan. Bahagia ke? Tak bahagia. Tetapi Allah beri jaminan. Illal ladzina amanu wa amilus shalihat. Kecuali mereka yang beriman, beramal soleh. Ada dua syarat ini, roh tetap bahagia. Roh tetap berada dalam keadaan baik. Roh tidak tersiksa, ya. Roh tetap kenal Allah bila beriman dan beramal soleh. Tetapi dua syarat ni, tuan-tuan, syarat yang minimal. Beriman, beramal soleh. Roh kita kenal Allah balik, ya. Mengaku Allah itu Tuhan kita, Tuhannya. Jadi roh jadi baik. Itu dengan bang sebentar. Tuan-tuan dan perempuan yang dimaksudkan sekian. Jadi walaupun roh sudah berada di tubuh kita, penuh kegelapan berlapis-lapis, roh dah hilang kebahagiaan. Tapi Allah beri jaminan roh kita insya Allah tetap baik, tetap bahagia. Sekiranya seseorang itu beriman, beramal soleh. Dengan iman dan amal soleh, roh kita jadi baik. Allah sehatkan roh kita. Allah jadikan roh kita kenal Allah seperti dahulu. Iman, amal soleh. Jadi roh kita ni bersih, hidup dan bersih. Dijauhkan oleh Allah dari semua kekotoran. Ikutlah kehendak Allah. Inilah yang disebut dalam ayat yang selalu baca, Allahu waliyul ladzina amanu. Allah adalah, ya, penjaga, pelindung orang-orang yang beriman. Yukhrijuhum minadz-dzulumati ilan nur, sentiasa mengeluarkan mereka daripada berbagai kegelapan kepada cahaya hidayah. Roh yang dihijab
dengan berbagai kegelapan berlapis-lapis, beribu-ribu lapis kegelapan. Apabila seorang manusia itu beriman, beramal soleh, maka kegelapan itu ditukarkan oleh Allah dengan cahaya. Yukhrijuhum minadz-dzulumat ilan nur. Tetapi tuan-tuan, Allah bagi tahu kita, kalau kita boleh menambahkan lagi satu syarat, barulah roh kita itu benar-benar jadi roh yang kenal Allah, roh bahagia, disayangi oleh Allah, menyayangi Allah Subhanahu wa ta'ala. Hubungan roh dengan Allah sangat erat. Sentiasa hidupnya sentiasa dipandu oleh Allah, dirahmati oleh Allah sebaik-baiknya. Apa dia syarat yang ketiga? Apabila seseorang itu terus berzikir sehingga rohnya menjadi mutmainnah. Wa tatma'innu qulubuhum bi dzikrillah. Nah, ini syarat ketiga. Alladzina amanu wa tatma'innu qulubuhum bi dzikrillah. Ala bi dzikrillah tatma'innul qulub. Rata-rata umat Nabi Muhammad di akhir zaman ini, insya-Allah iman ada, amal saleh ada. Tapi rata-rata yang tak ada syarat yang ketiga, wa tatma'innu qulubuhum bi dzikrillah, ini tidak ada. Di sini tuan-tuan, pentingnya kita bertarekat. Kita belajar tarekat Naqsabandi. Kita berzikir dengan kaedah tarekat Naqsabandiyah. Yaitu antaranya kita berzikir dalam hati Allah, Allah, Allah. Hakikatnya kita zikir dalam hati Allah, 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 Allah. Itu kita, itu hakikatnya roh kita itu yang berzikir. Allah, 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 Allah. Jadi apabila ada 3 syarat ni tuan-tuan, beriman, beramal soleh, membanyakkan zikir sehingga hati kita jadi mutmainnah, maka roh kita itu akan menjadi roh yang bahagia. Seperti dulu juga sebelum dimasukkan ke dalam tubuh yang kasar, yang gelap ni. Jadi kita nampak pentingnya kita belajar dan beramal dengan zikrullah seperti yang diajar oleh ulama tasawuf. Zikir-zikir yang diajar oleh ulama tasawuf inilah yang dinamakan at-turuq as-sufiyah. Zikir-zikir yang terdapat dalam berbagai tarekat yang diisytiharkan oleh ulama tasawuf. Jadi kalau kita lihat dari sudut ini tuan-tuan, kita zikir Allah, Allah, Allah dalam hati itu bukan kerja yang remeh, tapi amal yang sangat baik. Karena dengan cara terus berzikir Allah, Allah di dalam hati, itu menjadikan roh kita ini hidup, bercahaya, kenal Allah, musyahadah terhadap Allah seperti dulu sebelum dimasukkan ke dalam tubuh.
Inilah yang disebut dalam ayat 122 surah Al-An'am. Awaman kana mayitan fa ahyainahu wa ja'alna lahu nuran yamshi bihi fin nas kaman masaluhu fi dhulumat laisa bi kharijin minha. Adakah orang yang hatinya mati, rohnya mati, lalu kami hidupkan, sesudah kami hidupkan, kami jadikan dalam hati yang hidup, roh yang hidup itu nur. Allah jadikan nur untuk roh itu. Jadi bila roh itu hidup, bercahaya, terkeluar daripada berbagai kegelapan yang maknawi, maka roh kita ni bahagia balik, berada dalam keadaan seperti dulu sebelum dimasukkan ke dalam tubuh kita. Awaman kana mayitan fa ahyainahu. Adakah orang yang hatinya, rohnya itu mati, lalu kami hidupkan. Kenapa Allah hidupkan roh yang mati atau hati yang mati? Karena orang tersebut berzikir, terus berzikir. Di sinilah tuan-tuan kita nampak pentingnya kita belajar dan beramal dengan ilmu tarekat. Bukan main-main. Jadi hati yang telah dihidupkan oleh Allah atau roh yang sudah dihidupkan oleh Allah karena zikir, maka hati bersifat mutmainnah. Tentu tak sama dengan hati atau roh orang yang tak berzikir, yang tidak hidup, berada dalam kegelapan. Tak sama. Apa yang saya sebutkan ini tidaklah kita yakini, kita imankan. Jadi kalau kita tahu macam ini tuan-tuan, insya-Allah kita rajin berzikir. Itu jauh mana pun datang sini berzikir. Walaupun ada yang datang dari Pulau Pinang, jalan sekarang senang. Masa saya dulu pergi Dong, keluar dari rumah, lepas sembahyang zuhur, 1:30 ke 2, sampai Dong sana kadang-kadang maghribnya. Bukan jalan macam sekarang, jalan lama ya. Mula ikut gombak tu, terus naik sampai ke mana Bentung sampai semua jalan bengkok-bengkok macam ular. Kadang-kadang tanah runtuh, ada jalan yang dibaiki. Kalau balik malam daripada Dong, ya, bertolak di sana pukul 10, pukul 11, sampai dari Kondang pagi. Kenapa? Jalan susah. Sekarang walaupun Pulau Pinang jauh, 4 jam, laju saja, senang. Lapar ada, boleh singgah mana-mana, makan. Tapi orang dulu lagi susah. Susahnya macam mana? Orang Malaysia ni nak bersuluk pergi ke Babu Salam, bukan naik kapal tuan-tuan, naik kongkang, naik perahu besar. Kadang-kadang ada yang mati terbalik. Jadi untuk kepentingan roh kita, maka Allah perintah dalam ayat 205 surah Al-A'raf. Bismillahirrahmanirrahim. Wadhkur rabbaka fi nafsika tadarruan wa khifatan wa dunal jahri minal qawli bil ghudwi wal asal wa la takum minal ghafilin. Ayat ini ditujukan kepada Nabi Muhammad, tapi ahli tafsir menjelaskan
juga ditujukan kepada para umat Nabi Muhammad. Kalau Nabi Muhammad diwajibkan zikir dalam hati Allah, Allah, maka umatnya juga wajib melakukan zikir dalam hati Allah, Allah, Allah. Jadi kita zikir dalam hati Allah, Allah, Allah ini sebenarnya kita ajak roh kita itu berzikir. Tak cukup di rumah kita pergi solok 10 hari. Cuba bayangkan 10 hari siang malam Allah, Allah, Allah. Tentulah roh ini terbentuk ingat Allah sih. Maka dengan zikir dan hati ini tuan-tuan, lebih-lebih lagi bila kita bersolok, maka roh kita itu menjadi sebaik-baik, dihidupkan dalam sebaik-baik keadaan, sebaik-baik alam. Kenal Allah, musyahadat ada Allah Subhanahu wa ta'ala. Bila seseorang itu meninggal dunia, rohnya itu diambil oleh malaikat. Ketika malakul maut ambil roh seseorang, kalaulah roh seorang itu ahli zikir, tentulah dalam keadaan Allah, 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 Allah. Coba bayangkan tuan-tuan, kalau orang yang bukan Islam, rohnya diambil malaikat yang sama, dia tak ingat Allah pun. Minta tolong sembahan-sembahan mereka tak boleh tolong. Tapi kita orang beriman yang berzikir Allah, Allah, Allah. Malaikat ambil roh kita dalam keadaan penuh rahmat. Malaikat pun dikatakan macam malu. Ada satu cerita, satu kisah yang menceritakan malakul maut ketika nak mengambil roh Nabi ketika nak wafat. Malakul maut itu pun macam serba salah, macam malu, macam tak kena. Pasal apa? Roh Nabi Muhammad bukan sebarang roh. Antaranya sepanjang masa Nabi menyebut Allah, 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 Allah. Nabi kan bersabda, Bismillah, alladzi la yadurru ma'asmi syai'un fil ardi wala fis sama' wa sami'un alim. Nabi mengingatkan kita, siapa yang duduk dalam hakikat Bismillah, maka apa saja makhluk tidak boleh memberi mudarat. Ya, Rasulullah memang sentiasa menyebut Allah, Allah, roh Nabi Muhammad. Sebab itu malakul maut bila nak ambil roh Nabi Muhammad, dikatakan serba salah, malu pun ada. Macam mana ni? Disebabkan roh Nabi ini terus menyebut Allah, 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 Allah. Jadi cuba bayangkan tuan-tuan, bila kita mati, roh kita diambil oleh malakul maut, roh kita dalam keadaan berzikir Allah, Allah, Allah. Cuba kita bandingkan orang lain yang tak berzikir. Diambil rohnya oleh malakul maut, kenyap saja. Jadi tuan-tuan, zikir Allah, Allah, Allah dalam hati ini sangat penting. Antara lain kepentingannya dapat membentuk roh kita sentiasa ingat Allah, menghadap Allah, musyahadat Allah. Roh kita menjadi roh yang kuat, bercahaya, penuh bahagia.
penuh bahagia. Kan tadi disebut laqad khalaqnal insana fi ahsani taqwim tsumma radadnahu asfala safilin illa alladziina amanu wa amilus shalihat. Ditambah lagi zikir mutmainnah. Ini ada disebut dalam ayat 27-28 surah Ar-Ra'd. Bismillahirrahmanirrahim. Wa yahdi ilaihi man anab alladzina amanu wa tatma'innu qulubuhum bidzikrillah ala bidzikrillah tatma'innul qulub. Allah sentiasa memberi hidayat kepada orang-orang yang melakukan inabah kepada Allah. Melakukan inabah kepada Allah ni tuan-tuan, taubatnya itu sebaik-baik taubat. Taubatnya meningkat kepada inabah. Taubat yang meningkat kepada inabah itulah taubat nasuha. Betul-betul membersihkan dosa. Jadi roh bersih. Roh jadi bersih, sebersih-bersihnya. Sebab itu Allah sentiasa limpahkan hidayat dalam rohnya. Wa yahdi ilahi man anab alladzina amanu wa tatma'innu qulubuhum bidzikrillah. Mereka itulah orang yang beriman, beramal saleh, hati mereka mutmainnah dengan zikrullah. Jadi nak jadikan roh kita ni menjadi kuat, menjadi baik, menjadi bahagia, bersih, maka hendaklah kita berzikir seperti yang Allah ajar kepada Nabi, yaitu zikir dan hati. Wadhkur rabbaka fi nafsika tadarruan wa khifatan wa dunal jahri minal qawli bil ghudwi wal asal wa la takum minal ghafilin. Hendaklah kamu sebut dan ingat Tuhan kamu Allah di dalam hati kamu, sehingga hati kamu jadi tadarruk kepada Allah, takut kepada Allah, tanpa ada suara sepanjang siang dan malam. Janganlah kamu berhati ghaflah. Ini ayat yang menjadi dalil. Umat Nabi Muhammad yang berzikir dalam hati, sehingga hati mereka dihidupkan oleh Allah, diberi cahaya oleh Allah. Roh mereka pun begitu. Ialah golongan ulul albab. Golongan ulul albab. Jadi kita yang berzikir ini mudah-mudahan Allah masukkan kita ke dalam golongan ulul albab. Ulul albab itu ialah mereka yang sentiasa berzikir dan tafakkur. Alladzina yadhkurunallaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim wa yatafakkaruna fi khalqis samawati wal ardh. Inilah ulul albab. Kita mengharapkan mudah-mudahan kita belajar dan beramal dengan tarikat Naqsabandiyah. Allah jadikan kita, Allah pilih kita, masukkan kita dalam golongan ulul albab. Sentiasa zikir dan tafakkur. Bila sentiasa zikir dan tafakkur, maka roh kita dapat tazakkur. Ini tiga perkara, tiga istilah. Zikir, tafakkur, tazakkur. Oleh kerana ulul albab sentiasa zikir dan tafakkur, maka mereka dikurniakan oleh Allah tazakkur. Innama yatazakkaru ulul albab. Innama yatazakkaru ulul albab. Kenapa? Karena ulul albab sentiasa zikir dan tafakkur, maka lama-kelamaan mereka dikurniakan oleh Allah tazakkur. Tazakkur ini adalah tujuan seseorang itu berzikir dan tafakkur. Allah akan kurniakan tazakkur. Innama yatazakkaru ulul albab.
Jadi apa makna tadzakur, tuan-tuan? Apa maksud tadzakur? Innama yatadzakkaru ulul albab. Allah pun mengharapkan kita supaya kita tadzakur. Disebut oleh Allah dalam firman-Nya, la'allakum tatadzakkarun. Mudah-mudahan kamu tadzakur. La'allahum yatadzakkarun. Mudah-mudahan mereka itu tadzakur. Apa maksud tadzakur? Tadzakur itu, tuan-tuan, ingat dengan ingatan yang baik, terbayang apa yang diingat itu. Ya? Ingat dan terbayang apa yang diingat. Seolah-olah dilihat dengan mata kepala. Katalah, bila seorang itu Allah kurniakan tadzakur terhadap neraka. Neraka itu macam dilihatnya. Itu tadzakur. Kalau ingat dosa, buruknya dosa itu dapat dilihat. Bau busuknya dosa itu pun dapat dilihat. Dapat dirasa, dicium oleh pancendera. Itu tadzakur. Bila ingat Allah, tadzakur itu menjadilah kita seolah-olah melihat Allah. Itu tadzakur. Saya selalu contohkan dengan pengalaman Fir'aun. Ketika Fir'aun tenggelam timbul di Laut Merah dan nak mati, Allah kurniakan Fir'aun tadzakur. Dinampakkan surga dan neraka. Dinampakkan oleh Allah kebenaran ajaran yang disampaikan oleh Nabi Musa. Karena itu dia ingin beriman, menjerit-jerit. Ya. Tapi hukum agama dia dah terlambat. Ya. Pintu tobat sudah Allah tutup. Ya, akhirnya Fir'aun mati, tenggelam. Itulah tadzakur. Jadi saya fikir sekolah malam ni ada siapa nak bertanya? Kesimpulannya ya, kita berzikir ni tujuannya ialah antara lain ialah untuk kepentingan roh kita. Biar roh kita ini kenal Allah, musyahadah terhadap Allah, ada hubungan dengan Allah yang jelas, sehingga roh kita itu dirahmati oleh Allah, dijaga oleh Allah, menjadi sebaik-baik roh. Kalau kita tidak berzikir, akan jadi sebaliknya. Kita paksa. Ya. Cuba kita bayangkan dalam masa solat suara. Allah, Allah, Allah. Kita sebut Allah, Allah. Itu roh kita sebenarnya menyebutnya. Yang selalu kita sebut hati. Tapi hakikatnya roh kita. Dah ketika hidup ni kita dah selalu Allah, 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 Allah. Bila nak mati, itulah yang disebut oleh roh. Saya dah selalu cerita ya, saya temui beberapa orang yang bertekad dengan tekad Naqsabandi, akhir hayat dia dalam keadaan menyebut Allah, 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 Allah. Ada beberapa orang yang kita temui ya, saya tak perlulah saya ceritakan balik. Jadi kan sangat baik
kita mati dalam keadaan roh kita itu sebut Allah, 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 Allah. Karena dah biasa. Ketika hidup sebut Allah, Allah. Zikir dalam hati. Zikir di lidah ada suara juga berkesan dalam hati. Zikir dalam hati terus Allah, Allah pun memang itu memberi kesan sebaik-baik kesan di dalam hati. Sebab itulah tuan-tuan, hikmah zikir itu lebih baik daripada hikmah solat. Inna salata tanha 'anil fahsya'i wal munkar wa la dzikrullahi akbar. Sesungguhnya solat itu bila dilakukan akan menjauhkan orang yang mengerjakan solat itu apa dia? Fahsya wal munkar. Fahsya ini dosa-dosa besar. Munkar dosa-dosa biasa. Tapi diakhiri dengan firman-Nya wala dzikrullahi akbar, dan sesungguhnya kebaikan zikrullah itu adalah yang terbesar. Maknanya kebaikan dari amalan zikir itu paling hebat. Kalau dibandingkan dengan hikmah solat, hikmah zikir lagi lebih baik. Akbar, lebih baik, lebih besar, lebih istimewa. Tapi janganlah kita salah fikir. Kalau zikir itu lebih baik, manfaatnya, hikmahnya di solat, tak payahlah solat, kita zikir aja. Ini pandangan yang salah ya, pandangan orang bodoh. Karena solat diperlukan, zikir juga diwajibkan. Buatlah dua-dua. Solat buat, zikir buat. Cuma coba kita bayangkan orang tak berzikir macam mana? Orang tak belajar tekad macam mana? Agak-agak tuan-tuan. Beberapa tahun dulu 5 tahun ke 6 tahun di bawah tu ada seorang pesakit daripada Ipoh. Dia meninggal dunia dalam keadaan mengejut ni. Lepas sembahyang zuhur, lepas makan, lepas sembahyang zuhur, tiba-tiba dia tergolek meninggal. Tadi pagi-pagi masih berbual lagi, masih bergurau-gurau lagi. Kematian di pusat rawatan ni ada berapa orang? Bila dah meninggal tu kita tengok tadi bercakap dengan aku, gelak-gelak. Sekarang dah meninggal dunia. Itu kan jadi contoh tuan-tuan. Apa yang diharap? Yang diharapkan ialah zikirnya, amal solehnya, zikirnya yang tak berputus sepanjang masa. Jadi setakat inilah ada tuan-tuan nak bertanya ke? Jadi malam ini kesimpulannya kita kena jaga roh kita. Nak jaga roh ni tak cukup dengan ibadat saja, mestilah dengan berzikir. Kebetulan kita dah belajar zikir dalam hati Allah, Allah, Allah. Itu arti kita ajak roh kita ni ingat Allah. Biar roh itu ingat Allah seperti dulu sebelum dimasukkan ke tubuh. Ada siapa nak tanya? Minta izin tuan,
soalan lari tajuk sikit tuan daripada tajuk malam ni. Saya beranggapan hidup tanpa hutang. Sekarang ni saya memilih jalan untuk hidup tanpa hutang dan cuba menyelesaikan hutang-hutang yang ada, hutang pinjaman rumah, pinjaman kereta dan pinjaman-pinjaman yang lain. Dan pada masa yang sama, saya cuba untuk mengelakkan buat hutang baru disebabkan oleh untuk cuba menjauhi daripada riba. Dan pada masa yang sama, saya berhasrat untuk menjadi seorang perunding hartanah. Bila mana saya menjadi perunding hartanah, saya akan mengajak, secara tak langsung saya akan cuba mengajak orang-orang lain, iaitu pembeli-pembeli rumah, untuk membuat pinjaman rumah. Secara tak langsung saya rasa macam di dalam hati pada masa yang sama, saya dah tak nak berhutang, tetapi kita mengajak pula untuk orang lain membuat hutang. Macam mana ni tuan? Ya, dalam Islam pun ada disyariatkan hutang, ada. Tapi hutang zaman sekarang ni sudah melibatkan riba. Itu yang kita takuti. Kalau hutang saja tak ada riba, tak apa. Bank Islam pun yang dikatakan tak ada riba pun, penyelidikan telah dibuat oleh cerdik pandai di bidang perbankan. Rupanya bank Islam mengenakan lebih tinggi lagi daripada bank biasa. Jadi macam mana? Bank Islam kata ini bukan riba. Contohnya saya sendiri beli satu rumah di Kampung Baru. Flat Kampung Baru. Dulu asrama UTM. 35,000 ya. Saya hutang hanya 30,000. 5,000 saya bayar down payment. Saya masa itu yakin dah bank Islam ni tak ada riba. Saya buat perjanjian itu 10 tahun, 120 bulan. Sudah diberitahu hutang saya 30,000 ni bila habis saya bayar 10 tahun, jumlah saya bayar itu 59,500. 500 lagi 60,000. Ya. Tetapi bila saya dah bayar 60 bulan, separuh 60 daripada 120 bulan, separuh lah. Jadi masa itu saya ada duit, saya nak kasihkan. Sepatutnya saya bayar 30,000, 29,250 sepatutnya saya bayar. Tapi bila saya nak bayar, pegawai bank itu, Tuan Haji kena bayar 36,000 lah. Kata bank Islam. Sehingga saya kata, Encik, kalau saya hutang pada Encik RM10, semalam saya dah bayar RM5. Hari ini saya nak bayar RM5 kan? Ini Encik minta RM6. Dia pun bengang juga. Akhirnya, dia print semua apa yang saya bayar. Daripada bulan pertama sampai bulan 60. Rupa-rupanya tuan-tuan, nama je bank Islam. Bayaran bulan pertama itu RM520 sebulan. Rupa-rupanya saya bayar hutang itu hanya berapa puluh ringgit ya. Yang RM100 itu dia kata apa ni, keuntungan ke kapital gitulah. Saya lupa. Adalah. Saya dah bayar separuh, kena bayar lagi 36,000. Sejak itu tuan-tuan saya seriklah bank Islam tu dalam hati saya ni bank lebih jahat lagi daripada bank biasa.
Seorang kawan saya, dia nak beli rumah, dia pun nak pinjam bank Islam. Bila dibandingkan jumlah yang sama di bank biasa dengan bank Islam lagi teruk. Itu pengalaman saya. Orang lain pun macam tu. Jadi akhirnya kawan-kawan yang kenal saya, dia cakap mana ada bank Islam. Sebab itu ya, bank biasa suka menggunakan bank Islam. Sistem bank Islam. Sebab keuntungan lebih. Selain daripada itu, ada beberapa kelemahan. Bila belum cukup tempoh, kita tamatkan. Ya, kena denda. Arwah Jedris ya. Bila dia nak tamatkan, rumah yang dibeli itu dia jual, nak bayar semua, kena denda 10,000. Bank biasa tak kena. Apa ni denda ni? Tiba-tiba je. Bank Islam. Ini pengalaman saya ya. Jadi kita berbalik semua tadi. Memanglah ya, kita perunding harta tanah ni mau tak mau terlibat juga, sikit atau sebanyak. Lalu saya nasihatkan jemaah saya, jangan beli rumah, beli tanah, buat sendiri. Saya pegang kaedah ni tuan-tuan, saya tak ada hutang-hutang. Beli tanah, buat sendiri. Ya. Tak ada duit sikit-sikit. Boleh. Lagi puas hati nak buat banglo ke, 10 pintu ke, 6 pintu, 10 bilik ke, 6 bilik ke, 3 bilik, kecil besar kita boleh pilih. Hutang tak ada. Bagi saya lah, kalau keadaan sekarang ni, di sekitar Kuala Lumpur, kita duduk di daerah Kuang ni, tanah-tanah masih banyak untuk kita beli. Ya. Katalah kita beli tanah 100,000. Ya. Kita buat rumah dalam 100,000, 200,000 tak ada hutang. Kita lambat tak apalah, 2 tahun baru siap. Tapi tak menanggung hutang. Ini menanggung hutang sampai 30 tahun, 35 tahun, sampai pencen. Susah nak terima. Tapi siapa yang dah pinjam, janganlah kesal. Dah beli. Tapi saya alhamdulillah ya, tak beli. Saya beli rumah ni dulu sekali saja. Tahun 70-an. Tapi saya beli itu akhirnya untung. Sebab saya beli banglo, harganya 120,000. Sekarang kalau jual berjuta. Tapi sekarang nak dapat peluang macam ni dah susah ya, kerana harga rumah dah melambung-lambung. Jadi beginilah ya. Kalau boleh kita elakkan pinjaman beli rumah, beli itu, kita elakkan lah. Tapi kalau tak boleh, macam mana? Tapi itulah, boleh dikurangkan hutang tadi. Beli tanah. Boleh, banyak di sini kita tengok ya. Ya, orang beli tanah 70,000, buat rumah 50,000, tak ada hutang. Ya. Bila tak ada hutang ni senang. Ya. Jadi gitulah ya. Kita jadi ejen jual tanah, beli apa harta tanah tadi, tak ada salahnya. Tidak ada salahnya. Dan sebab kehidupan moden dah macam tu. Cuma itulah, kena nasihatlah, jangan melibatkan hutang yang banyak. Hidup kita sepanjang masa hidup kita memikul hutang, beban hutang. Kadang-kadang kita meninggal dunia, anak kita menanggung hutang. Tapi tak tahulah, kalau pinjaman kerajaan
Kalau mati memang tak payah bayar. Entah macam mana. Ada kenalan saya, dia pinjam 20 tahun, baru 10 tahun meninggal. Tak payah bayar. Kalau macam itu, okey lah. Bagaimanapun tajuk ni, masalah ni terus dibincangkan, ditanyakan, menjadi masalah yang kita semua hadapi. Tapi bagi saya, kita cubalah elakkan. Macam beli kereta tu pun satu masalah juga. Kita nak beli cash tak boleh, utang. Utang sampai 9 tahun. Cuba bandingkan. Baik jugalah orang tua tak boleh utang. Macam saya dah tak boleh dah nak utang-utang. Beli kereta tak boleh. Tapi saya nasihatkan jemaah kita, kalau beli kereta nak utang, janganlah buat 9 tahun, buatlah 5 tahun saja. 5 tahun ni, dia dah habis, kereta yang kita beli itu pun masih baik lagi, kalau kita jaga. Tapi kalau dah 9 tahun, tak tahulah. Tapi ini dah, bentuk kehidupan moden dan macam itu. Sebab itu, kita susah nak elakkan diri daripada riba dalam kehidupan moden. Susah sangat. Kecuali orang yang memang sungguh-sungguh lah. Dia lari ke kampung, dia duduk ke kampung. Beli kereta buruk-buruk saja, duduk kampung. Itu pun boleh ke tidak? Saya dah cakap tentang zuhud ni. Ini ada kaitannya dengan zuhud. Zuhud itu sifat hati, bukan gaya hidup. Kalau seorang itu tak mau duduk di bandar, di rumah kayu saja di kampung, basikal saja, motosikal pun tak mau, itu bukan zuhud. Zuhud itu sifat hati. Kalaupun rumahnya besar macam dewan, macam bangunan ini, hatinya zuhud, hartanya banyak. Karena sifat hati, dia akan dapat membelanjakan, mentadbir hartanya dengan betul. Ini disebut dalam Quran. Walladzina sabaru ibtigha'a wajhi rabbihim wa aqamus shalah wa anfaqu mimma razaqnahum sirran wa alaniyatan. Membelanjakan harta dengan cara yang betul sebaik-baiknya. Sama ada cara terang maupun sembunyi. Tentulah orang ini orang kaya. Kalau tidak berharta, macam mana nak infakkan harta? Sebab itulah zuhud itu ialah sifat hati. Kalau hati seseorang itu dah zuhud, kaya raya macam mana pun tak jadi masalah. Kalau hati seorang itu tak zuhud, dia hidup miskin pun sebenarnya dia bukan zuhud. Itu zuhud yang menipu diri. Dia hidup ala kadar, duduk kampung. Orang kata dia zuhud, tapi hatinya tak zuhud. Sebab itu zuhud, harta ada di tangan, tak ada di dalam hati. Itu zuhud. Kalau tak ada di tangan, ada di hati macam mana? Zuhud tak? Di tangan tak ada, memang miskin. Tapi dah hati berangan-angan. Ini bukan zuhud. Ada Nabi bersabda, ada Nabi berdoa. Setengah ulama ada menyebutkan, Allahumma ja'alni miskinan. Ya Allah, jadikanlah aku ini miskin. Ini sebenarnya Nabi tidak berdoa miskin daripada harta benda, tapi miskin sifat hatinya, sifat dirinya itu miskin. Sesuai dengan firman Allah, Bismillahirrahmanirrahim, Ya ayyuhan nasu
antumul fuqara'u ila Allah wallahu wal ghaniyul hamid. Wahai manusia semua, antumul fuqara'u ila Allah, kamu adalah fakir kepada Allah. Jadi manusia itu sifatnya fakir, Allah itu sifatnya kaya, maha kaya. Jadi Nabi berdoa tadi supaya Allah jadikan sifat dirinya itu fakir seperti yang Allah kehendaki. Artinya betul tauhid rububiyah. Seorang yang benar tauhid rububiyah dia berasa fakir ila Allah. Nah, jadi tidaklah Nabi bermaksud kita disuruh hidup miskin, karena ada hadis Nabi yang lain yang bermaksud sekiranya seseorang itu meninggalkan anak cucu yang berharta lebih baik daripada meninggalkan anak cucu yang miskin kerana. Ada satu lagi tuan-tuan, ungkapan di tahun 50-an 60-an jadi heboh di surat sahabat, ya, dalam pengajaran ustaz-ustaz, dalam majalah Islam. Apa dia? Dunia ini surga bagi kafir, penjara bagi mukmin. Ad-dunya, ya. Dunia ini surga bagi kafir. Ad-dunya jannatul kafirin wa sijnul mu'minin. Jadi ini ditafsirkan oleh orang yang paham. Dia kata memanglah kita orang Islam ni, memang dah Nabi sebut dunia ini penjara bagi orang Islam, semua tak boleh, ini tak boleh, penjara. Surga bagi kafir, sebab itu orang kafir kaya raya senang renang. Ini sebenarnya salah tuan-tuan, tafsiran macam tu. Tafsiran yang sebenar disebut oleh Allah dalam ayat dalam Quran. Bismillahirrahmanirrahim. Wa Allahu yabsutu rizqa liman yasha wa yaqdir. Allah lah yang memurahkan rezeki seseorang dan yang menyempitkan rezeki seseorang. Wa farihu bil hayatid dunya. Orang-orang kafir, orang-orang yang bukan Islam itu bersukaria dengan kehidupan dunia. Wa mal hayatud dunya fil akhirati illa mata. Kesenangan hidup di dunia ini berbanding dengan kesenangan akhirat. Kesenangan di dunia ini adalah kesenangan yang sangat sedikit. Illa mata'un qalilun. Kesenangan sedikit. Maknanya kesenangan macam mana hebatnya pun di dunia ini berbanding kesenangan di akhirat, tak ada apa-apa. Jadi orang kafir kenapa sangat suka dengan kesenangan dunia? Inilah surga. Pas mati itu jangan bicaralah, mati itu belum tentu. Tengah orang Islam pun macam tu kan. Kalau orang yang beriman sebenar, dia tidak begitu, ya. Walaupun dia hidup kaya, tidaklah dia berhabis-habis sukanya. Kerana dia tetap mengenangkan kesenangan dunia ini tak ada apa-apa makna berbanding kesenangan di akhirat. Jadi disimpulkanlah kesenangan yang dinikmati oleh orang-orang kafir di dunia ini dirasakan oleh orang-orang Islam yang dimasukkan oleh Allah ke surga. Kesenangan di dunia yang dinikmati oleh orang kafir itu samalah kesenangan dalam penjara.
Dunia penjara bagi mukmin, surga bagi kafir. Orang mukmin sebenar, apa saja kesenangan dunia ini tak ada apa-apa makna. Macam kesenangan dalam penjara, makan minum dicatu, ya. Kebebasan tak bebas. Cuma penjara dunia ini lebar saja. Makan lebih sikit jadi sakit. Betul tak? Salah makan jadi sakit. Penjara tak? Di akhirat tuan-tuan, ada disebut dalam kitab. Kalau kita makan tu sedapnya tu rasa, lama hilang sedapnya. Baru kita makan durian, kejap hilang kan. Rasa sedap durian tu hilang. Tapi di surga, kalaulah ada durian, berhari-hari rasa sedap. Disebut dalam hadis Nabi ke apa? Fiha ma la ainun ra'at wa la udhunun sami'at. Di dalam surga itu ada nikmat yang tak pernah didengar oleh telinga, tak pernah dilihat oleh mata. Cuba fikir. Tapi dalam surah Baqarah itu makan minum macam sama saja. Apa saja makanan dunia ada di sana. Disebutnya hadzal ladzi ruziqna min qablu wa utubihi mutasyabiha. Ada durian dah. Ini di dunia dulu ada ni durian. Musangking pun ada. Ada budak-budak ya bila cerita ni, budak-budak cerita dengan cerita ustaz, cerita tentang surga ni. Ada budak tu tanya, ABC ada tak di sana? Yang satu ada, apa saja ada. Tapi itulah ya, maksud tadi ya, dunia penjara bagi mukmin, surga bagi kafir. Itu maksudnya kesenangan dunia ini yang dirasakan oleh orang-orang yang bukan Islam berbanding dengan kesenangan nikmat di akhirat nanti, tak ada apa-apa makna, macam penjara saja. Jadi kesenangan di penjara itu macam mana? Tak bebas, sedikit saja. Disebut dalam Quran tadi, wa mal hayatud dunya fil akhirati. Tidak adalah kesenangan dunia ini berbanding dengan kesenangan akhirat. Illa mata'un, kecuali kesenangan yang sangat sedikit. Yang sangat sedikit ini, orang kafir kata inilah surga. Orang Islam kata, Allah, kesian kamu. Kalau kamu tengok kesenangan akhirat, ini tak ada makna apa pun. Okey. Ada lagi? Assalamualaikum Tuan. Minta izin Tuan. Ini berkenaan fahaman ajaran yang mengatakan ruh itu adalah Allah. Soalan, apakah jawapan yang paling mudah bagi mereka faham dan meyakinkan fahaman mereka itu salah? Sekali lagi. Ini berkenaan dengan fahaman ajaran yang mengatakan ruh itu adalah Allah. Soalan, apakah jawapan yang paling mudah bagi mereka faham dan meyakinkan fahaman mereka itu adalah salah? Sebenarnya, siapa yang menganggap roh itu Allah, itu adalah satu kesalahan besar, merosakkan akidah. Mereka mempunyai alasan yang tak betul, yaitu firman Allah, Bismillahirrahmanirrahim, فَإِذَا سَوَّيْتُهُ فَنَفَخْتُ فِيهِ مِنْ رُوحِي. Apabila aku telah siap jadikan tubuh Adam, maka aku tiupkan dalam tubuh Adam itu rohku. Jadi roh itu, ya, rohku disebut Allah, rohku.
Dari sinilah ada ulama yang salah paham. Disebut roh itu zat Allah lah. Roh itu Allah lah. Roh itu Allah lah. Antara yang berpaham begitu ialah mereka yang mengajar ajaran hakikat insan. Saya masih ingat tak, seorang pakar ilmu hakikat. Dia kata begini, nak kenal Allah mesti kenal diri. Nak kenal Allah mesti kenal diri. Nak kenal diri mesti kenal mati. Nak kenal mati mesti kenal mimpi, karena mimpi itu adik-beradik, kenal tidur. Nak kenal mati tidaklah kenal tidur, karena tidur itu adik-beradik mati. Ketika kita tidur, kita mimpi. Kita mimpi dikejar harimau. Kita pun lari sekuat-kuatnya. Terserempak di depan kita sungai. Kita pun terjun ke sungai. Kita berenang ke seberang sungai. Kita naik di seberang sana. Adakah kita basah? Tak basah. Karena yang berenang itu roh kita. Roh kita itulah hakikat kita. Roh kita itulah Allah. Roh kita itulah Allah. Sebab itu bila kita berjalan, Allah yang berjalan. Bila kita duduk, Allah yang duduk. Bila kita solat, Allah yang solat. Sebab itu bila kita solat, yang kita sembah ialah yang menyembah. Berbelit-belit itu. Ini memang salah. Ini memang salah. Begini فَإِذَا سَوَّيْتُهُ فَنَفَخْتُ بِهِ مِنْ رُوحِي. Kalimah roh disandarkan kepada huruf ya. Huruf ya itu ganti nama Allah. Makna aku, rohku. Ku itu makna Allah. Dalam ilmu nahu Arab, dalam ilmu nahu Arab, grammar Arab ni, kalimah roh itu jadi mudhaf. Ya itu mudhafun ilahi. Kalau dalam bahasa kita, kalau kita tengok apa ni buku berita bahasa Melayu karangan Za'bah, roh itu perkataan yang menyandar. Ya itu perkataan yang kena sandar. Sebabnya siapa ni Za'bah itu dia terpengaruh dengan grammar Arab. Jadi orang yang menganggap roh itu ialah zat Allah, kerana Allah sendiri akui min ruhi, dari rohku, dari zatku, kata mereka. Sebenarnya tuan-tuan, ahli ilmu nahu sudah terangkan. Mudhafun ilahi, sandar menyandar ini tidak dalam maksud sifat dengan mausuf. Sifat dengan mausuf bukan. Tapi dalam makna sandar menyandar ini tadi mudhafun ilahi ini dalam makna milkun wa khalqun. Bila Allah sebut min ruhi, daripada rohku, roh yang aku jadikan, roh yang aku miliki. Kenapa boleh begitu? Karena tidak ada yang mampu menjadikan roh kecuali Allah. Ini bukan jawapan saya, jawapan ulama. Ini satu. Tapi jawapan yang lebih mudah ialah ayat 171 ke 72 surah Al-A'raf. Bila Allah tanya roh tadi kan, alastu bi rabbikum, wahai para roh, tidakkah Tuhan kamu?
qalu bala syahidna. Ini dalilnya. Allah tanya kepada roh, tidakkah aku ni Tuhan kamu? Kalau roh itu zat Allah, takkan Allah tanya gitu. Karena roh itu Allah yang mencipta, ciptaan Allah, maka Allah tanya, alastu bi rabbikum? Qalu bala syahidna. Maka para roh manusia menjawab, ya Allah, betullah engkau lah Tuhan kami. Roh mengaku Allah Tuhan. Takkan dia sebagai Tuhan. Dia makhluk. Syahidna, kami saksikan. Jadi jawapan yang mudah, yang tepat ni lah. Alastu bi rabbikum? Qalu bala syahidna. Perkara yang sama juga Nur Muhammad ni. Nur Muhammad. Awwalu ma khalaqallah nuran nabika min nurihi ya Jabir. Ini pun Nur Muhammad itu dianggap dari zat Allah, ya. Tapi sebenarnya tidak. Nur Muhammad itu nur yang Allah jadikan, nur yang Allah ciptakan. Dalam ayat 35 surah An-Nur, ya. Allahu nurus samawati wal ard. Kalau kita terjemah selari, Allah itu adalah cahaya langit dan bumi. Jadi Allah itu cahaya. Ini tak betul. Allahu nurus samawati wal ard, maksudnya Allah lah yang menciptakan cahaya langit dan bumi. Jadi saya fikir inilah jawapannya, ya. Tadi alastu bi rabbikum qalu bala syahidna. Ada ulama yang terkeliru, sehingga ulama ini saya dengar, tuan-tuan, cuba tengok dalam Quran, ada tak Allah nyatakan ciptaan roh? Tak ada. Tapi tadi ayat tadi, alastu bi rabbikum qalu bala syahidna, itu lagi terang. Adakah aku ni Tuhan kamu, wahai para roh manusia? Qalu, para roh menjawab, bala, bahkan ya Allah, engkau lah Tuhan kami. Kan cukup jelas. Syahidnya kami saksikan. Jadi itulah, ya, soalan tadi, ya. Roh itu bukanlah Tuhan, ya, tapi ciptaan Allah. Sebab itu bila Nabi disoal oleh orang Quraisy tadi, yas'alunaka 'anil ruh, mereka bertanya engkau ya Muhammad tentang roh, oleh roh min amri rabbi. Roh itu urusan Allah. Kejadian yang Allah jadikan. Yang tak Allah ceritakan macam mana kejadian Allah. Tapi sikit banyak dalam Quran, dalam kitab Imam Ghazali, kitab-kitab orang-orang sufi, ada sebutkan roh itu ialah nurun rabbaniyun, nurun ma'nawiyun rabbaniyun, cahaya yang maknawi yang dibangsakan kepada urusan Allah semata-mata, yang sukar nak dipahami. Sebab itu bila disebut tentang roh tadi, diikuti oleh firman Allah, wa ma utitu minal ilmi illa qalila. Maknanya roh ini, kalau roh ni tak susah nak dipahami oleh akal manusia, dan Allah kurniakan ilmu kepada manusia itu sangat sikit. Jadi ada batas-batas, ya, mengenai roh itu. Allah terangkan dengan ringkas saja. Saya fikir sudah, ya, cukup, ya. Ada lagi? Cukup, ya. Wallahu a'lam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma ighfir lana warhamna, Allahumma ighfir lana warhamna, Allahumma ighfir lana warhamna li abaina wa li ummahatina wa li dhil huquqi wajib alaina wa li jami'il muslimina muslimat wal mu'minina wal mu'minat bi rahmatika ya arhamar rahimin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar.
Walhamdulillahirabbil alamin. Taqabbalallahu minkum.